Ene nthĩ na ala nĩ ekali ma Kumbu kĩlĩonĩ mbunge kya Matũngũlũ na ĩla ĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmatethekie na kĩsomo kana kĩtao ĩũlũ wa kwaĩlya nĩma na nĩ kana kwongelanga ngetha mĩũndanĩ. Ikundi ya Greenpeace nĩyo yĩtwaĩĩsye mavundĩsyo aa, na nĩ mavundĩsyo ala ene nthĩ mavundĩiw'e nĩma ya matukũnĩ ma kĩ ũmũnthĩ, na nĩkĩwetie kana kĩkundi kĩĩ kya Greenpeace nĩkĩwetie ta kĩyovete kavyũ ũkũlĩ kwaĩlya nĩma. Ngakaa ke vaa ĩũlũ, tiko ke vaa ke kanũ, kana nũthaĩte. Nĩ ndũanĩ ya Kumbu ĩla ĩ sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ kauntinĩ ya Kangundo, vala nguthu nene ya aĩmi yĩvikĩte kĩeleelo kĩnene kĩkũkwata ũmanyi na ũtao ĩũlũ wa nzĩa sya kĩvathũkangan'yo sya ũĩmi syĩvo, kũtuumany'a kĩw'ũ mĩũndanĩ yoo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩe kũkwata ngetha ya kwaĩla. Kĩla kitũ tũũthima ĩima saisi yayo. Na twĩ tũnaweta ũthanthau nĩ vuti 2, na ũliku ĩ vuti siana ata? Yu kwoou wakatia ũthima. Aingĩ ma aĩmi ala mevikĩte ũmbanonĩ ũũ nĩmoonanisye ũtanu mũnene, vala mathuthisye aĩmi ala angĩ nĩ kana mavikĩe kwĩyumĩlya na kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ sya ũĩmi. Sub-county Matungulu. Na leo tumefanikiwa kupata wageni wa Greenpeace ambao wametuletea hii mradi ya kulima, kutuongezea ujuzi katika ukulima wetu. Kama mkulima mimi nimebenefit ama nimesoma kuhusu Zypit, technology of farming, which nimejua kulima na Zypit. Kwa shimo moja unaweza weka mbegu tisa za mahindi, na ni simple. Tukiangalia kwa ile ukulima wetu tunafanyanga. Kwa hivyo kwa leo mimi nimeongeza ujuzi. Kavindanĩ kau nake mũnene wa kĩkundi kĩĩ na kĩla kĩũsomethasya aĩmi aa nĩwaisye kana e ngwatanĩo na mũtongoi wa kĩkundi kya Greenpeace ta meyovete kavyũ kũlĩ kĩeleelo kĩnene kĩkũĩkĩĩthya kana mũĩmi nĩwavikĩĩa kũkwata ũtao mwĩanĩu ĩũlũ wa nĩma ya matukũnĩ ma kĩ ũmũnthĩ. I'm Siddharth Srinivas. I work as a Food for Life campaigner with Greenpeace Africa. What we are hoping to achieve here is basically start the process of empowering farmers. So farmers are at the heart of a nation. I mean, farming, food systems are essential for the growth of any country. And what Greenpeace strives to do is basically support ecological farming practices, which are being imparted through our local partner, ICE. And we hope these farmers who are being trained here today are able to go out and actually empower and train other farmers in the process. And what we also hope to initiate as a part of this process is basically making sure that these farmers, at least the farmer leaders who are here today, we are going to bring them onto a common platform where they will be part of a policy dialogue towards the end of the month in Machakos, where the farmers will be talking to the policy makers. So what you see in Kenya and large parts of the world is that there are NGOs, there are other organizations, there are donor agencies, there are companies talking to the policy makers, telling them what is good for the farmer. But what we want to do is basically ensure a process where the farmers, who are the biggest stakeholders, they are able to actually break through the clutter and tell the policymakers what is good for them. Kyeninĩ kya maũvoo nĩ ripoti ya kuma ndũanĩ ya Kumbu ĩla ĩ sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, makwa masyĩtwa nĩ tawa Jimmy Wambua. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ũndũ Mary Mũting'a watũtavya kana mwĩĩtu wa vaasa asũngaa asyaĩĩsye sua, nakwa nakũetea maũvoo nĩsyaĩĩsye masaa ala nĩnengetwe nĩ director wakwa, na ningĩ vau nĩvo navika mũthya wa a maũvoo mwendwanĩ wa saa 10 nthĩnĩ wa imulĩ sya maũvoo nũkomana nake Mary wa Mũinde. Nyie nĩtawa Lucy Kate wa Ndumi, kwa oyu nĩkwendea mũthenya mwaĩlu.